Yes, we can stand. Ndabaho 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 murungi we. Dariya murungi we Dariya Dariya mwana we Dariya Dariya ni mukamushokye ndabaho. Yomukwato mubuze Chandabaho Yomukwato mubuze chandabaho Yomubuze uruganda chandabaho Yekitenje Malika chandabaho. Ikanyarwanda baho tarafwira baho kazabungereza kushoma diporoma Ikanyarwanda baho tarafwira baho kazabungereza kushoma diporoma Oyange baro oyange baro oyange baro bambo kunde nyowe kunde nyowe mutezi we ndingiri Iwe minogera misho g'enyonyozi ebyawe n'ebyangye ebyangye n'ebyawe nkunzi Dariya oyange bari okunde nyowe minogera okunde nyowe ahabw'okuba rukundo niinye ngiine oyange bari bari n'abayaye okunde nyowe oine waaka. Ndabaho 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 murungi we ndabaho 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 murungi we Kahirimbanye ninye nyine quality eswaga za hati zitire mundingiti eyange bari oyange bari oyange bakene sinaba amani okunde nyowe okunde nyowe okunde nyowe nkuterere emiziki okunde nyowe otakandabaho ebintu bingi bitakakurabaho ndabaho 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 Yes, abari bitu bankore media mwe bari munonga kuguma nimutureeba kandi tujyaho omu rurembo rwambarara. Yes, abeshongozi ab'amaani batushara haha kandi nibaregendeza. Na munonga okuruga omu rurembo orukusingayo kureeta ba celeb Kabale kandi tujyaho omu rurembo. Ijuka nooba ori aha Nkore Media TV kandi turi live. Twakwakiira sebo, tutwire nitukureeba nootambura munonga aha Facebook, aha social media. Amaziina? Amaziina gangye ninye Tugume Norman ou bareeta Ndabaho ahabw'egi ndingiri ei naateerire ekyeshongoro nikyo ekyo mbwenu niyo baayihiriize kunyeta eiziina rya Ndabaho. Ndabaho. Yeah. Original names? Original names is Tugume Norman. Tugume Norman. Yeah. Enzaarwa ya? Kabale mu ruhita rwa Karaaba. Ekyeshongoro ekyo okakikora mwaka ki? Ekyeshongoro eki nkakikora nka 1980. Ah! Okaba oine emyaka engahi? Nkaba nyine emyaka nka 15. Aya. Ningira introduction mwagireeba kandi turiyo nitugyenda twine na n'ogu. Yes sebo. Yes sebo. Twakwakira Nkore Media. Webare nashunga kuba ndi hanuya. Na n'omu rurembo rwa Mbara. Eh, nyowe naruga Kabale so Waruga Kabale ninga Kampala? Naruga Kabale sebo. Niyo orikubeera? Niyo ndikubeera ndi omutuuze wa Burambira. Yes. Kisoro Road Kabale. Okay good. Yeah. Amaziina? Abaziina baranyeta Joseph Kahirimbanyi but nkarishoteninga so ndakozesa Kahiri. Kahiri. Eh, kugira ngu ritaba riringwa ninga ribe easy to remember. Okay, okay, I get you. Yeah. Yes sebo. Yes sebo. Twakwakira sebo. Ninye nakira. Amaziina? Amazina ndi Kenneth Nahabwe kandi nyina nanye ngezagwa ya Kabale niyo naruga na butiya. Ah! Nyowe ntwire niinyija Kabale kwonka mbe ntakabashangire imwe babiri. So Kabale nimuba muriyo full time oba? Tuba turiyo full time. I think that mistake abantu bingi barahika Kabale bareebe main street bagire egyo niyo Kabale yonka kusha. But Kabale ni mpango so So niwe Kabale ni mpango? Yeah, Kabale ni mpango kwonka n'ekindi I mean different people from different sections so orashanga nka Ndabaho oraba oramumanya kandi nk'ogu otaramumanya just because No, okubamanya nimbamanya not that okubashanga Kabale omu tawuni. Well, nyowe ndabeera Gwakaraba mu tawuni so nagira ekituma otarambona nikugira maybe just a slight slight. So Monk Promotions naguma naija Kabale ntware ahari ba celeb aba mbareebeho. Reka kuntwara owa fact nanka owa maani amaniga, okantwara owa fact, reero okantwara owa kansiime okambuzaburiza aho. Wakyenga? Otherwise twabakiira kandi mwebare kwija, twabatangirira munonga munonga munonga. Enshonga eyatureeta bangira ngu mwine ekyeshongoro. Actually oine ekyeshongoro n'ogu. Yes. Then itwe twayegaitaho. Yes. So ni collaboration, ekyeshongoro I mean twena turakimanya tukakura turakihurira I think twijire na Mbarara twashanga abantu barakimanya already. Yes. Ekyeshongoro kya Ndabaho so itwe twa just twatiremu vibe. Mwatiremu vibe. Yeah but Apart from Ndabaho toyineho music endiijo nk'enyima aho? Lots of music. Yes. Hariho band ei barikweta Kwera, Kwera band. Kwera band. And erateera munonga eno in Kampala and other places. Yes. Tusha mu Western Uganda twijire emirundi mikye kusha. Nikyo kibuuzo ki naakubuuza waagira ngu neeteera munonga Kampala? Yes. Kandi waagira ngu full time nooba ori Kabale? Yes, full time nimba ni Kabale. Then Kampala? So, 20 since 2021 nyowe nka movinga naaza Kabale but naaba nyine engagements mbwenu ni nk'oku ogira nti sometimes oraba ori Kabale Yeah. yeah so sometimes ndaba ndi Kampala. So ti full time Kabale. Full time, full time Yes. where I live ni Kabale. Full time so most of the time wacekinga muri Burambira okahika nk'ahari Murambo road okabuuza Kahirimba Ninza Nyaringa. kukwerondera Kahirimba. Iwe Yes, sebo. nokigambaho ki ekyeshongoro ekyo? Well nk'oku yaagamba eki n'ekyeshongoro eki buri omwe yaakuzire aramanya naanye ndimu kandi twakikunda kwija kwejumbiramu kukyejumbiramu ngu Kigaruke. Mbwenu kugira ngu naitwe twejumbeho it's an honour n'ekintu mbwenu kitureepaakisa naitwe ahabw'okugira ngu n'ekyeshongo eki twahuriire kare tukakikunda then hati legend nk'ogu yaikiriza ngu mukificharinge it's really a big honour. I get you. Kandi n'ekindi n'okumaketinga culture. I think so. Yes. Man, that's the best thing. Haya. Ekyeshongoro eki kikaba nikimanyisa ki? Ekyeshongoro eki kikaba kira mbwenu kusikiiriza nk'omuhara waamukunda nikyo kiragamba ku twaba tukiteeraga. Aha. Tituragambe bingi nimuza kutuheereza okweshongora. Yes, yes. Tukwatire mani ningira aha. Yeah, yeah, yeah. Nooza kutuha part yaawe ogumizemu atuhe mbahe then eh? No problem. Okay. Ndabawo ndaba ndabawo ndaba ndabawo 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 murungi we. Ndabawo ndaba ndabawo ndaba ndabawo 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 murungi we. Dariya murungi we Dariya Dariya mwana we Dariya Dariya ni muka mushokye ndabawo. Aha, Ken. Hurira. Miwe minogera misho g'enyonyozi Ebyangye n'ebyawe, ebyawe n'ebyangye nkunzi Dariya Oyange bari okunde nyowe Minogera okunde nyowe Habw'okuba rukundo niinye ngiine Oyange bari, bari n'abayaaye Okunde nyowe oine waaka. Ndabawo ndaba ndabawo ndaba ndabawo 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 murungi we ndabawo ndaba ndabawo ndaba ndabawo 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 murungi we. Okay. Ndete Kahirimba nyini nyenyene quality eswagaza hati zitira mundigidi oyange bali oyange bali oyange bakeneti naba amani okunde nyowe okunde nyowe okunde nyowe nkuterere miziki okunde nyowe otakandabaho ebintu birungi bitakakuraba ndabaho Ndaba ndabawo ndaba ndabawo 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 murungi we. Kushara murungi kyakushara kushara murungi kyakushara kyakushara ekitengye kyamakeba ndabaho. Haya basi. Lo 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 lo. Ha. Abareebi baitu okwetorora ensi yoona kandi abareebi baitu ba Nkore Media ningira mwakireeba Real Talent kandi hariho ekintu ekikusiima aha bakiga kuruga Kigezi not so? Ti Kigezi? Kigezi. Cooperation. Yes. Nomanya ngu aha noreeba Regeno omuri otugaruke omu keshongoro kaawe waaba otakaibire takwikiriza. Is it? Ku mwamuhikireho yagamba ki Ndabaho? Eh ah no akatushemererwa munonga by the way tukazayo twatera ideas twa it's been mbwenu kyona kibire kiri fun Yes. twena twa enjoyinga twena twakikunda kandi na vibe niyo Mukagenda egyo hamwe? everywhere going. Yeah, well, uh, this is this is what happened. Yes. He invited us akaturabyamu obusimu yagira nti man ije turebe tutamanya ekiri kugyenda aha maisho twahikire twashanga ndabaho it was like man let's bang this twashanga ndabaho hariho I mean tukakoreraho ebintu byaba muzuri. Aya basi iwe Yeah. okaza omu studio Nkazamu. Endingiri wabateera live? Endingiri nagiteera live omwana areka kuzaana yo nkagishoma. Buzima Lazima. ku wahikireho omu studio Eh. wareeba ebyoma ebisya ebi mutarakikorire enyima okateekateeka ki? Ah, nkamanya Okamanya ngu ninza kukiteera kirabeho ninga okamanya ngu. Nkamanya nti obu ndi na Kahiri na Master Nature n'abandi, Master Nature ni nka producer nawe yaatuteeramu obundi buringaringo atahagire bati naanye naareeba naakiteera ah twagyenda mu maisho. Ekyeshongoro eki tihaine nk'ahu barakwetsire okore oyeshongorere nk'abantu? Ah ekyeshongoro eki n'omuri Mbarara naariijiremu ndi omwana ndi na ba Rutamirika mbwenu tutandikire Kigezi Kinimba Yes. n'omu Shoshoro Centre hariya ndabaho nangiteeraga mu muzaano gwa Tinda Rwesire. Mwakozire vidiyo? Video eriho actually wachekinga aha YouTube channel ya Ndabaho I think it's Ndabaho official. Yes. Orachekingaho ninga wachekinga aha TikTok there is at Ndabaho orashanga video eriho brand new video orashanga the history of the song and then the new version eyi tukoziremu. Yes. Yeah. Ai! Iwe producer Savage ningira talent nk'egyo oba otakagizwire kandi tube nitubareeba aha social media. Sebo. Yes sebo. Nooreeba ngu eki kyeshongoro nikiza kukukoraho ki kurugiirira oku otwire nooyeshongora? Well eky'okubanza ahabw'okugira ngu tukozire na legend, egi n'entambwe mpango naanye nka artist because I mean ekyeshongoro ku kirikutambura naanye eiziina eryangye nk'omuntu nikwo ririkutambura at the same time na I mean kwija aha Nkore Media nyowe nk'omuntu mbaire ntakaizireho so ndabaho Niwe ndakicreditinga kundeeta aha Nkore Media. Respect. Ndabaho oyine ebyeshongoro ebindi apart from Ndabaho? Ah ebyeshongoro mazima nyine byingi ahakuba Ekindi n'omu. ekyeshongoro eki orikuteekateeka ngu nikibaasa kwirira Ndabaho ni kiha? Ekirenda kwirira ahari Ndabaho nakuzire ndenda kwaba. Eeh. Kibateereremu tureebe. Ya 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 ya. Baheerezemu akantu tureebe. Eeh. Inakuzire ndenda kwaba inakuzire inakuzire ndenda kwaba kuzire ndarire mawe akabi nakarungi Wayaroyarare mawe nanye nayarara Nakuzire ndenda kwaba nakuzire ndenda kwaba Mawe akabi nakarungi Kuzire ba Mutamba Kuzire baana bangye Kuzire Mutamba n'ebiriibwa ntikikuuta Kuzire ndariire mawe Nakuzire akabi ndenda kwaba ndenda kwaba nakuzire ndenda kwaba Ai! Real talent kandi ndabaho nimbashaba abahagizi baitu abakutureeba muze aha channel egyo ei bagambira ya Ndabaho official mu subscribinge mu watchinge ekyeshongoro ekyo. Nitumanya ngu haza by the way ekihama ekiriho eki ndikubaasa kubagambira n'okugira ngu music from Kabale neegyendera kimwe ensi yoona because abakiga bari UK, bari America, bari buri hamwe. Mazima. In fact omuntu akangambiraho ngu music ya Kigezi neeteera munonga omuri UK kusinga n'omuri Kampala. Yeah, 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 yeah. Ago n'amazima. So ndabaho oine enamba y'esimu kugira ngu nk'orikuba nayenda kukuha omurimo? Ya enamba ngiine. Gibaheereze. 777. Gambira ogundi murundi. 777 38 13 69. Egyo nibakuteereraho bakubona bakweta aha mabagyenyi. Barambona mazima. Mazima aba Kabale obatwakurire waaba wagarukireyo. Ndabakura naiwe abakunuya abu oraabone munywani wangye Bo baine obanyakuri. emitwaro nka ikumi yakureeba Ankole Media Mazima. kandi nayo nekunda talent yaawe. Na naanye ndabakunda nk'oku barakunda talent Endingiri yangye. ey'okubanza nooha owagikukoreire okagyekorera ninga okagigura Endingiri bugura? ey'okubanza nkagyekorera naagikopa aha muntu naafumura ekikopo. Ekikopo naarabyamu akati, naarabyaho akahuuzi, naabona ka sound kaarugayo mpora mpora, mpora mpora, ekikopo kyangye tinaakinaga, ku naamazire ntango sound etaarugayo gye, naataho akahu yaarugayo gye, Waakiteera. endingiri ku naizire ndagikwasa ndakiteera ndakiteera mpora mpora, Hati naanye nikwo kuronda ei baraguza kandi n'endingiri hatiiya ndabaasa kugyekorera erugemu. Erugemu. Yeah. Rutamirika nomwijukaho ki? Rutamirika ndamwijukaho ebi yanyegyesize ahakuba Rutamirika kuza kubona na ba Kahiri baaba batarambona, akahurira endingiri yangye kwega ku kwandemire naaza omu kuriisa, Endingiri yaagihurira mu kibungo ndiisize, ati muze kundeetera ogwo muntu ari nareeta Rukanga nk'oku baba bari mu kinimba. Bampisa mu kinimba, naatandikirayo endingiri yangye yaakwatsire, naaza Kampala mu National Theatre, Waabateera? naabateera. Ndere troupe yankunzire Rwangyezi Kyabanyoro, ati hatiiya Kabale rugayo. Kampala naagitaaha hati naayegyerayo obundi buki Obundi obundi bukodyo. bukugu ya niho orandeebera hanu talent yangye tindanaginagire ba Kahiri baija bankwasa hati ekintu Mwaza turikukiteerera kimwe kukyongyeramu omu maisho munonga. kandi omwonyo hati turikugutamu ekikuru hatiiya booze amasowaani baronde orushenda ah ekintu kigyende omu maisho. Webare munonga kandi Ya, mazima ya, ndabaho ya, ya. mwamwerebera Ankole Media mazima kandi webare nokugira omutima murungi gwokukwatanisa na bataahi baawe. Niko munywani wangye. Abakiga nibagira ngu enki? Ageeteeraine ngu nigo garaata eigufa. Webare munonga. Ya. Haya basi iwe Yes sir. tuherezeyo akeshongoro kaawe akoine katari akandabaho. Katari akandabaho. Yes. Ah, nyineho akeshongoro um, nako ni ka collabo Yes. papa waka looking up akashanga karagamba ija nkutware tuze kabare ija nkutware koreko witu ija tugyende tuze kigyezi ija nkutware koreko witu tunywe Okakakora noha? obushera Eh? Collabo egyo okagyeshongora noha? So collabo egyo orashanga harimu Ruyonga, orashanga harimu JT, orashanga harimu T-Bro. Yes. Then hariho na, na earlier version ei twakozire eriho Curious. Rapper Yes. Curious, yeah. I know that song, it's nice. It's mbwenu ni jam, actually that was the jam ei twatuteeraga at the end of the show twari twaba turi kuconcludinga. Niyo niyo yeri the Even na close of today the show. nikikora munonga. Mazima. Webare munonga kweshongora. Music okagitandika bwire ki? Music nkatandika ndi omwana muto slowly slowly bya primary school kuba turateera nkaho omu nanka drama club nk'ebyo then ku nahika omu S6 vac that was the first time kuza omu studio kurekodinga and then Waija nookiteera munonga. Yeah. Tibro okamubugana hi? Tibro, Omurundi ogw'okubanza ogu waamureebire. Actually Tibro funny enough so tukarekodinga na JT that Ija Nkutware Yes. then JT so yareetamu Ruyonga yareetamu Tibro. Yes. So Tibro iraka nkabanza narihurira ntakamubugiine. Guy yareeta vibe, ai So who's this mukakora guy? collabo mutakareebaine. Tutakareebaine. So Eki the nakyo n'ekyafaayo. Seriously so the first time turi kuza kubugana tukaba twine show so nabeeta nagira nti guys come tukore ki? Mwije tukore show. Tukore tukore show. Tukore show twereke abantu oku twabaire turi omu So kyeshongoro. ba guy bareetwa aho T-Bro that was the first time kumureeba. Respect my bro T-Bro oba ori Kasese oba ori Fort oba ori nkahi but respect akan ogwe ni munywani wangye munonga. T-Bro ni a guy Very ogwe good guy. very good guy and T-Bro aine egyo vibe aye T-Bro tukaba tushutami aho ya nka ntakamurebaga how he looks Yes. just akataha in the rehearsal room ku yahikamu atiya everyone just said T-Bro you know without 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 even knowing who he was Mukahurira mwa just looks atakagambire n'okugamba. atakagambire just looked T-bro, it's a Yeah, blessings legend. Guy vibe. Otherwise Kabare, Kabare nk'oku orikugireeba. Yeah. Noogira ngu talent ya Kabare, talents ziriyo niziza nkaha omu myaka nk'ebiri from now? Mbwenu Kabare. Omuri imwe mwaba mukikwatiriire. Kabare I see two things. Yes. One, ndareeba nti hariyo talent nyingi nyingi nyingi. Hariho abaana barakora ebintu sometimes orareeba omuntu yakora nk'ekintu and you wonder. Yes. You know and ordinary arari orashusha ngu ari ordinary but yatandika ku vibinga Kugira obwoba. Incredible. Yes. In fact Kabare noshusha niyo source ya music. Mazima guys are very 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 talented there. But the second thing which I've seen Yes. is that twena we have this heart of we want to lift up the region. Yeah. So wabugana na fellow musician na hati twaba twabugana ba fact hariya ngambira you know nareba muri kutambura batiya together with Ndabaho with our generation ndahurira nashemererwa munonga you know like Yes. so hariho that thing amaani orareba yaija you know Mm. ara, ara, In fact, ara, areteramo amajuta aije In fact, we are atwegaiteho happy. We are happy for Kabare. Itwe Yeah. omuri Mbarara omu. Okay, I'm big promoter here. Kwonka abeshongozi beitu mukwatagane. Abeitu aba nimukwatagana arikwenda kukuroga. Egyo tigyanguhi. Eh. Wagamba kubi ninga No, no, no. I'm a promoter hariho here. ekyokutereeza. I'm a promoter here. Western twine ekizibu kimwe aho na munonga omuri Mbarara aha. Nihakura omwe, babiri, bashatu. Oshanga nihakora abantu abo. Kusha ku ndareba music ya Mbarara erikukuraga ko. Yes, music is funny by the way. Music is like air, ndabaho ekatambura. Buri omwe namanya ndabaho. Yes. Kwonka some people nibagyenjoyingira busha, they are selling it for free. For free, yeah. So nka ndabaho noshanga nk'oweitu gwampara atakahikayoga, meaning ngu obumwe natakifunamu. Yes. Wakireeba? Yeah. And now we are talking about talent and living, eh? Standards of living. Wareeba? So noshanga twine abeshongozi babiri, let's say kagye ngu Kampala twine Bobi Wine, Chameleone, Bebe Cool. Others are not working. Kwonka noreeba Kampala Gravity nakora, ogu nakora, ogu nakora. But here nihakora nka babiri bashatu. Niho challenge eri. Ekitari kandi Kabale mwena muri ba king. Tikwokwe? Niko, eh, niko kirarebeka I can see but of course hari harimu aba abari senior hari harimu abari And now upcoming. seniors are they willing to give you shows? Eh, Like mwe yakora kivuro nabaho buri muninga. So by the way nyowe hariho ekintu eki ntarabelievingamu munonga. Yes. You see omuntu yayombekire ekintu kyeye eh, then okenda ngu oije oyemere aha ki omuntu ondiijo yayombekire, niiwe oine kwija ori Okwombeka humble. ekyawe, yeah. Oija ori humble, toriija oravimba you know. So Hariho ekintu kimwe eh, promoter Monk tinkumanya nakimanyaho, noza kuta ekyeshongoro kyawe aha radio, oriya ateera akasimu ati iwe Ogu omuntu okwenda kuragyaho okabanza kureeta obuzibu omu industry. Eh. Tokakireebire? Ati nkakireebire shana Oraaze kukireeba. Shana nkyari muto omu industry egyo. Eh, Oraaze eh, but that's it's very bad. That's very very bad. No, Kabale tikiriyo but for us we have it. Konka whoever is doing that really nyowe ndareeba ngu ekyo tiki I mean tori you're not an artist because artist oraba orikusharinga your feeling so wakora For ekintu nk'ekyo example, you're by the way, sharing nimubaasa kunkwatamu kubi Yeah. but reality eri ngu Hati nk'omu Western twine rwengi kugira ngu omweshongozi ow'okubanza nakorera milliones here in Mbarara Millioni itaano. millioni itaano. Per Sek- gig. Yes. Second akorera milliones, Eshatu. third akorera emitwaro nkaaga nshanju million. Wankyenga? So reeba difference egyo. Yes. It's very bad by No, the but way. it's the same worldwide. I mean, Diamond Platnumz tukaba turi kuyomba ngu bamushashura 100 million ha Yes. Kampala Carnival. Then ba Chameleone bari kubashashura zingahe? Was it 3 million, 4 million? Yes. So, but but what what I would say to an artist ori orenda ori kureta that kind of a competition. For me what I believe is this. Tiwashanga ngu radio yateera ekyeshongoro kimwe kya one artist you know ngu bateera Kenneth that's all you know araine kuteera araine kutungamu some variety. Ninza kukugarukira nkubuuze. So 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 Ninza nyine akabuuzo kangye bokomera. Okay. Yes sebo. Music ekyeshongoro eki oine ekindi nikiiha eki wakugira ngu abantu bamanye? Yeah, first of all, I've, so far I have 3 Yes. songs. I released an EP of 3 early Yes. this year. Then nyine na single eragira ngu Ija ija tugyende tugyendane iwe Ija ija tugyende tugyendane iye Tuze owa Yesu we aiye Reeba niwe muhanda amazima n'amagara iye. Blessed Talent nibakushanga nkahi baaba nibenda music egyo? Music yangye eri over 15 streaming platforms. Yes. Buri hamwe hoona, YouTube, Spotify. Name? Name ni Kenneth Nahabwe. Kenneth Nahabwe. Kenneth Nahabwe. Wa, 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 Kenneth with a single N. Yes. K E N E T H Nahabwe. Orashanga music yangye hoona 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 kandi nk'oku waagambire it's very true music y'abakiga era playinga Worldwide. worldwide Yes. because one of my songs one of my songs was was playlisted number 7 on charts i mean like on african music charts in the uk so orareeba ngu Yeah, I have a friend. Music yakaba- Massive in a record label here. Massive Records Yeah. natura UK. Yeah. We yangambi. Akagira ati but Bakiga music is playing here. Yeah, it is. It is. And it's surprising. I, someone was telling me Haka Mukiga as well. His song Nyesiga naye kakwatayo I don't know one of the countries to be specific but okay in Europe like kyeshongo kye kikakwatayo it almost won an award. Breast. Yes. Hati ekibuzo kyangye kiri. Aha. Timwineyo rediyo ko wanyu. Presenter nakora omu rukiga. Tinguma zaziriyo. I'm just asking. Akora omu rukiga akiza kwe akiza kutaha akeshongoro ataha ak'oruganda. Akora omu rukiga akiza kutaha akeshongoro akataho ataha ak'oruganda. Kiriyo okwe ninga tikiriyo? I mean barashwanza so ebyeshongoro eh, so, hino obwo orahurira eby'orukiga nibyo Ekyo orahurira ninza kukibuuza promoter ahakuba niwe otakwenda kukora emparana which is okay. Kwonka ningira mwa puroguraamu yaitu mazima surely ekyo waaba nookimanya twaba twine abeshongozi b'amaani egi ni vibe. Abeshongozi aba n'ab'amaani and I believe na Kampala na region zoona omu Uganda ahu waabareeba music yaawe nibagiiha hi? Music yangye oragishanga on all platforms iTunes, Spotify, Deezer, YouTube, In names? TikTok orashangaho Kahiri Music. Spellingamu kakye aho. K-A-H-I-R-I. As simple as that. As simple as that. Kahiri Music or wayongyeraho ka music aho. Tukuhendera orikwenda kuha enamba ya manager nabaasa kugiha otakwenda kugiha tuze omu kapeera tukuhendere. Well, ekyokubanza ndasiima Ankole Media Yes. mwebare munonga kutuhostinga na munonga Kigezi with Nkore. I mean, this is Kigezi like with Nkore. Kigezi Connect kandi Yes. kutwaija ahari egi platform I'm very sure wat wat mbwenu watusimbira omuzimu Ankole as a region Yes, kandi yes. ekyo turakibasiimira munonga n'okutambuza music yaitu. Ndabaho it's a banger, it's a song that is trending. Nyowe nkanye music yangye it's Nahabwe Kenneth you can stream buri hoona ahu orenda wa inboxinga on any media platform Noba nomureeba. ndakurespondinga. And you? Yeah, likewise Kahiri Music on pretty much every platform and inbox most of the time ndanyine ndazigarukamu directly so wa inboxinga you can you can reach me directly you can also you can also whatsapp me Yes. 0787 776865 Now you see like on Nkore Media we have many followers. Omuntu nabaasa kuba ari okwo abeetaage munonga munonga agira ati aba abantu nibo ndenda aba. So nikiba kiri kirungi yaabona iwe akabona ogu nikiba nikitambura. Yeah. Tuheereze ndabaho obupaata obwabutsigaireyo tukuhendere ekintu eki. Mbwenu naanye ndasiima. Tuteereyo endingiri tukuhendera twaba Endingiri twahendire. Aye endingiri. Ndabaho ndabaho ndabaho. Yes, we can stand. Ndabaho ndabaho. Ndabaho ndaba ndabaho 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 murungi we. Dariya murungi we Dariya Dariya mwana we Dariya Dariya ni muka mushokye ndabaho. Yomukwato mubuze Chandabaho Yomukwato mubuze Chandabaho Yomubuze oruganda Chandabaho Yekitengye Malika Chandabaho. Ikanyarwanda baho. otarafwira bawe akaza Bungyereza kushoma diporoma Ikanyarwanda bawe otarafwira bawe akaza Bungyereza kushoma diporoma Oyange baro, oyange baro, oyange baro bambe okunde nyowe, okunde nyowe omutezi w'endingiri. Iwe minogera misho g'enyonyozi ebyawe n'ebyangye ebyangye n'ebyawe nkunzi Dariya oyange bari okunde nyowe minogera okunde nyowe ahabw'okuba rukundo niinye ngiine oyange bari bari n'abayaaye okunde nyowe oine waaka. Ndabaho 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 murungi we ndabaho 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 murungi we. Karirimba nyine nyine quality eswaga za hati zitire mundingiti eyange bari oyange bari oyange bakene sinaba amani okunde nyowe okunde nyowe okunde nyowe nkuterere emiziki okunde nyowe otakandabaho ebintu bingi bitakakurabaho Ndabaho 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 murungi we. Vibe ni egyo, we sign out for now. Big ups.